Yeah. Honorable Aja Suwane, i ye kaasoo tele. Alhamdulillahi. Thank you very much. Thank you very much. I la kumakaŋo beteyaata. Alhamdulillah, this is leadership. You show us the value of leadership. I really admire your speak. I respect your speak, and I really, really, really wanted to hear this from you. Komeŋ moolu ka i call ɲaameŋ, i ka pressure dii i la, i ka confusionoo dii i la, i la mind to, i la sondomoo to. They want to test your leadership. I la ɲaatonkayaa la valeuroo, i lafita wo le puru ka wo le test. Yoo, nte, actually, I'm an ordinary person in UDP. As you know, you Aja Suwane. Yoo, but ŋa a loŋ ko palaasoo be doo be UDP high executive. Wo maŋ tambi nte la UDP, a maŋ UDP kanu nte ti, a maŋ Ba Ousainou Darboe kanu nte ti. But bii bankoo be conditionoo meŋ to, Aji Suwane ye wo le je, wo le ye a tinna, Rohey Malick Lowe la statement interview, i naata puru ka jee seneyandi moolu ye meŋ be moolu buloo kono. Yoo, niŋ i ye a je n ko i ye ko the value of leadership, i ye wo le yitandi. Kafoo niŋ a warata, a bee le ka tara a kono. Kafoo bee buka ke noo ɲiŋo ti. Kafoo bee buka ke noo jawoo ti. Kafoo bee buka ke noo hakkilimaa ti. Kafoo bee buka ke noo hakkilintaŋo ti. Faana kafoo meŋ be ko UDP, kumoolu ka siyaa. Aji, i ye a bee le fo, anduŋ i la kumoo tooɲaata, a sahata, a importanta baake. Moolu mennu ye hakkiloo soto ko i te Aji Suwane. True, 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 they should really understand i la statement. A ye muŋ ne firiŋ, aniŋ a ye muŋ ne yitandi. This is what I have been said today, bii 4 o'clock this evening. Moo ye n attack. A ye Rohey Malick Lowe la interview naatindi n ɲe. Ka a fo n ɲe ko alitolu UDP nkoolu, aduŋ a ko ate be UDP le, n ko a ye no, ite te UDP. Niŋ i ko alitolu UDP nkoolu, i ye i bondi, ite bondi UDP le. I ye nte ke UDP ti, I accept. Nte be UDP le, aha, carry on. Ko Rohey Malick Lowe ye kumoo meŋ fo, wo ye faawul le fo. John Marong, i maŋ a je John Marong fintita, wo ye Rohey Malick Lowe encounter in a sensible manner, but Rohey Malick Lowe lafita UDP mix la le, ka UDP teyi, kuma nonsense jamaa. N ko a maarii ye ko, look, ite Rohey la kumoo i ye a je ɲaadii? I ye a je ɲaameŋ, wo fo n ɲe baŋ. Nte la campaign, n na politique, everything, I base on Ousainou. Because ŋa a je ko, niŋ n foota ate la, UDP ye moo wo moo dii n na, n be UDP respect la, n be a loŋ na, bari n be n foɲo la politikoo la, the reason why n be karitawo dii la UDP la moo la, UDP ye meŋ dii n na. For the interest of the nation and UDP. Bari n ka politikoo meŋ ke, for the future of Gambia, meŋ si wo régler noo, ka a kuu, ka a seneyandi, wo mu Ousainou Darboe le ti bii de. Ousainou maŋ ɲiŋ bankoo mara. Ŋa a tagirinteyaa, ŋa a haasidiyaa, ŋa kuruyaa le ke fo n ko ŋa a jenkendi, ŋa moo tomboŋ naŋ from nowhere, ka Ousainou expel, Rohey Malick Lowe ka jee le fo. Moolu mennu ye kawoo kuwolu kuru kuru, wolu mu kudeetaalaalu le ti, naafikoolu le mu. Rohey ka kuntu wo le ɲaato. Aduŋ moo wo moo mu moo hakkilimaa ti, i mu bankudiŋ kendoo ti, i be kuntu la wo moo kuruŋolu ɲaato le. Because poisonolu le mu ti, seetaanoolu le mu ti. I ka duŋ moolu sisoo le kono, i ye moolu bantambil. I ye ɲoo saabandi diyaamoo la, bari bee ka i dantee meŋ na, wo le mu, ali ŋa bankoo je, ali ŋa UDP je, ali n kana moo kuŋ kiliŋo ti. I ka moolu, i ka ɲiŋ ne fo, wo le ye a tinna n ko, nte de nte ŋa Ousainou Darboe le soto, wo le be n bulu, ŋa wo le je, n ɲaa be looriŋ wo le kaŋ, aduŋ n be politikoo la ate le ye fo janniŋ a be bo la n ɲaato. N be UDP le. Bari UDP ye meŋ dii n na, wo le Ousainou Darboe ti. N be politikoo la meŋ ye, wo le Ousainou Darboe ti. Ousainou be bankoo le jee, a be UDP le jee. Niŋ ite ko nte kana bula Ousainou Darboe nooma, ŋa bula UDP nooma, UDP ye suloo tomboŋ n ɲe naŋ, a ye naa a diŋ na, ŋa bula wo nooma, ŋa n faŋ na kasaara. Because UDP le Adama Barrow sika a diŋ na. UDP le Adama Barrow recommend ntolu ye. They did a wrong selection. They did a wrongful selection, whereby we regret it. Fo moolu ka a rehabilitate, ka a fo ko Yaya Jammeh tara ɲaato. Wo le fisiyaata Adama Barrow ye tara ɲaato. Muŋ ne ye wo saabu? Wrong election o meŋ keta. Wrong selection o meŋ keta by UDP executives. Wo wrong selection kiliŋo, i lafita wo le ke la for the name of the party. Bari bankudiŋolu ye meŋ suutee, bankudiŋolu ye meŋ ŋaniya, n sobita ko meŋ si bankoo seneyandi, wo mu Ousainou Darboe le ti. I ko ŋa wo jenkendi jee because he has been stayed there for a long time, long years. To change him. To change him by who? Ali ɲanta wo fanaŋ yitandi la moolu la le. Janniŋ i be moo change la, i be a change la meŋ ne, i ka wo yitandi moolu la le. Ŋa a loŋ fo maarii capable ta ɲiŋ doo ti i be meŋ faliŋ na baŋ. Fo kaaɲanta le baŋ, fo ɲiŋ doo le ɲiŋ doo daŋ baŋ. Look, haasidoolu be n kono. Bari niŋ Baraba ye a fo i ye ko, ali kana moo kuŋ kiliŋ naa jee, ali patiyo je. Bari wo patiyo meŋ i ka ali cuku-cuku a kaŋ ka ali ye wo je. Wo moolu le ka wrongful selection o ke. For nepotism, to elect somebody who is useless or who cannot do nothing, a te bankoo je la, at the first round, niŋ a ye a yitandi moolu la ate mu meŋ ti, moo bee ko, hee, ɲiŋ mu saalihinoo ti, ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. Whilst it's all false. Wo ti Haji Suwane i la kumoo beteyaata, n naata doroŋ forumoo kono pour que i la kumoo ɲiŋ ka a jansa, ka a yitandi ko patiyo, n kana a bula moo fuuriŋolu bulu i be a tiɲaa la. UDP warata ɲaa wo ɲaa, moo kuntaŋolu be n kono, moo soobewolu be n kono, hakkilimaalu be n kono, hakkilintaŋolu be n kono, naafikoolu be n kono, moo tilindiŋolu be n kono. Woto patiyo warata le. Bari hani bii, UDP jawolu be n kono le de. I la wo kumoo ɲiŋ a sawunta de. Wo siyaata. Woto ali ŋa n hakkili tu n fo kumoolu to. Rohey Malick Lowe is 100,000% UDP. Aduŋ a la tara Adama Barrow bala fanaŋ, wo maŋ ɲiŋ mean ko a be UDP la jamfaa kuwo to. A te Banjul dookuu noo la without Adama Barrow. We all know that Ousainou Darboe maŋ ke president foloo. We are trying for him to be a president of the nation. Bari a maŋ ke a ti de. Adama Barrow le mu Gambia la president foloo. Niŋ Adama Barrow maŋ Rohey Malick Lowe faasaa, a niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, m bee be ɲiŋ loŋ na le ko Rohey te succeed la, aduŋ Rohey lafita ka succeed Banjul kono, Banjul le kartoo faa, Banjul la lanjuuroo, Rohey lafita ka wo le solve. Woto ali kana Rohey la kumakaŋo je ko a be UDP le tayi kaŋ, or a be Ousainou le criticize kaŋ, or a lafita, comme nonsense jamaa be keriŋ. N baadiŋolu, nte naata le doroŋ pour ka Haji Suwane la kumoo sembentuyandi, a la leadership valeur o ɲiŋ, a ye a prove to the Gambians, ka a fahamuta le, a kalamutata le, a daa sayita n na kumakaŋo le kaŋ bii, teleŋ 4 waatoo n niŋ moo dunta ɲoo la the same issue. Woto niŋ Haji ko, moolu be a call la the same issue, i ka meŋ fo a ye, i ye nte attack wo le la bii. Nte maŋ ke UDP la executive ti. I'm just an ordinary supporter of UDP. Bari UDP la executive kiliŋ maŋ UDP kanu ka tambi nte la de. Biriŋ i maŋ ke executive ti, biriŋ UDP maŋ loo, nte fanaŋ mu alifaa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ ŋa kata kuu jamaa le ke ɲiŋ bankoo ye. Woto bii, ali ŋa ɲoo suutee. N kana bankoo tiɲaa. N kana UDP la leadership undermine. Ousainou Darboe, Ala le ye a dii n na, a sacrifice ta bankoo ye, a la ŋaniya senoo, aniŋ m maŋ a joo ŋaniya senoo la, n kana a joo ŋaniya fiŋo la. Niŋ ŋa wo ke, a te bankoo wati la, a te UDP wati la, a te moo kiliŋ wati la, meŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ kumandi UDP la. Because jamfaa lemu. Jamfaa duŋ buka moo wati. Jamfaa dadaalaa bee ka bula a la jamfaa dinkoo kono le. I ye jamfaa dinkoo siŋ meŋ kooma, pour ka a tekindi ka a dundi jee, jamfaa dadaata meŋ kamma, wo ɲiŋo le ka naa a fo a ye ko jamfaa dinkoo be i ɲaato. A si a la taamoo dilee nini, A ye ite jamfaa sinnaa ɲiŋ tambindi. I ye taa bula wo dinkoo kono, wo to ali ŋa jamfaa dinkoo siŋ a ye kaaɲaŋ. Bari niŋ i be jamfaa dinkoo siŋ na UDP la executive kamma, i si i hakkili tu de. Ousainou Darboe, Ala le ye a tunkaŋ, Ala le ye a dii Gambia la, a la ŋaniya seneyaa kaŋ. Niŋ i maŋ a joo a la ŋaniya seneyaa la, kana a joo i la ŋaniya sunkandiŋo la. Nte naata wo le la ka a fo, n be bankoo bee apologize la ko, niŋ n taata kuma fo jaŋ meŋ ye moo dimi, n maŋ a fo ɲiŋ kamma puru ŋa moo hurt. N naata le doroŋ ka Haji Suwane la kumakaŋo sembentuyandi, ka a faasaa, ka Rohey la kumakaŋo ɲiŋ, ka a yitandi banku diŋolu la ko a maŋ tana fo, aduŋ Rohey te tana fo la against UDP or against Gambians. Ala baraka baake, thank you very much. Ali baadiŋ maa le mu, baadiŋ Mboju Adama. Niŋ a tara Rohey ye a declare ko ate de, ate mu UDP-nkoo le ti 100%, 100%, 1000%, as Haji Suwane ye meŋ yitandi. And wo le keta. Now, niŋ a ko, moolu sotota mennu ye a loŋ ko be Ousainou Darboe la leadership undermine kaŋ. Aduŋ i lafita Ousainou Darboe la leadership destroy la. Aduŋ Gambianolu, UDP ɲaa be looriŋ Ousainou la leadership le kaŋ. As we expect our future, 2026. Muŋ ne koronto be moolu yaa, 2026 maŋ sii foloo. Niŋ a tara Congress ye positiono meŋ dii Ousainou Darboe la, wo positiono ɲanta show out la, ɲanta prove la 2026. Inshallah, niŋ a tara 2026 Ousainou Darboe maŋ taa loo, the solution will be solved. Niŋ Ousainou Darboe be taa loo la fanaŋ, the solution will be solved. Ka a je ko, ŋa meŋ jiki a ye, Congress ye fulaakoo dii a la up to 2026. Niŋ ŋa a samba electiono la, n naata a je ko a maŋ gaɲendi noo, walla a maŋ gaɲendi noo, bayiri gaɲee fula le mu. Gambiyanolu le be Ousainou gaɲendi la, Ousainou fanaŋ ye Gambia gaɲendi. Bari niŋ Gambiyanolu maŋ Ousainou Darboe gaɲendi, Ousainou Darboe te Gambia gaɲendi noo la. Gambiyanolu la Ousainou Darboe gaɲendoo be ke la muŋ ne ti, wo le mu ŋa karitoo fayi Ousainou Darboe ye, jikoo kaŋ, yaakaaroo kaŋ. N taamaayaata ko ate le si Gambia fintindi noo, Haji Suwane ye meŋ fo, ka Gambia seneyandi, ka n kuu, ka n seneyandi, because Gambia bota jahannaba le kono. I te wo dundi noo la arijana, niŋ i maŋ a kuu, a ye seneyaa. Wo ti Gambia le be karitoo fayi la Ousainou ye, a ye gaɲee, Gambia ye naa Gambia gaɲendi, ka Gambia kuu jiyo la, jiyo meŋ be seneyaariŋ. This is what we expect. Bari niŋ kutuŋ kannoolu, jawoolu ko wo kana soto, ŋa Ousainou Darboe jenkendi jee, bayiri Ousainou Darboe for being 20 something years, a buka gaɲee, a be dindiŋolu kalee kaŋ, wo to Ousainou le maŋ Gambia soto in heart, wo kuma fuuriŋolu. Rohey Malick Lowe ka wolu le against. He is in UDP, he will never change his position. But nobody cannot remove her out of UDP. Rohey ye jee le declare. Aduŋ moo te Ousainou a kondi noo la Ousainou Darboe la. A ye jee le declare. Saayiŋ muŋ ne be moolu fee ɲoo la puru ka Rohey la wo kumoo taa ka faani fiŋ dundi faani koyi koto? N baadiŋ Gambiyanolu, ali n kali kumoo moyi, ŋa kumoo suutee, ali n ka kali kumoo santoo jiibee, kumoo buka domo, a ka moyi le. Sulu saajiimaalu be n kono. Ɲiŋ kewo meŋ ye nte attack bii, a ko Rohey la statementoo ɲiŋ maŋ beteyaa. Niŋ ko n be diyaamu la, haa, ite, a ko nte baadiŋ Mboju Adama, ite maŋ tara, ite faŋo maŋ tara UDP faasaa kaŋ, ite be Ousainou Darboe doroŋ ne faasaa kaŋ. This is what he told me. Ɲiŋ mu kuma furuŋ baa le ti. N ko a ye ko dii quoi, n ko a ye niŋ i ye a je wo le ɲaama, yes. Because niŋ ŋa ye Ousainou Darboe faasaa, UDP le Ousainou Darboe dii n na de. N ko anduŋ niŋ UDP ye Ousainou dii n na, n ko n te Ousainou faasaa la, what that means, n te Ousainou faasaa la, n te UDP faasaa la. Bari niŋ i ko n be Ousainou Darboe doroŋ ne faasaa kaŋ, n maŋ UDP faasaa, wo to ŋa a accept. N ko a ye ŋa wo declare le because UDP le Ousainou Darboe dii nte la. Wo to n be Ousainou ne faasaa la bii, n be wo le faasaa la saama, fo janniŋ a be bo la ɲaato. Niŋ a bota ɲaato, I will decide myself, n be jumaa le faasaa la. N ko bari patiyo, Rohey Malick Lowe ye meŋ fo, wo le moo te ntolu bondi noo la patiyo to. Moo kuruŋolu be UDP kono, a te baŋ na. I ka i faŋ ke UDP-nkoo ti, in word by word, Bari tooɲaa te jee, haasidoolu le mu i ti, kutunkannoolu le mu i ti. Haji Suwane la kumoo beteyaata baake. Leadership position is not easy. I ka naa le, i ye tooɲaa yitandi, kana bias. Bii, by 4 o'clock la n niŋ moo be ɲiŋ ɲoo saba diyaamoo la, ka against, ka Ousainou against, ka Rohey Malick Lowe against. Anduŋ wo moolu, wo moo ɲiŋ, wo be meŋ ye, a ŋaniyoo be meŋ ye, nte ŋa a loŋ ne, a maŋ need ŋa a fo bayiri m be diyaamoo la forumoo le kono. Anduŋ wolu bee mu UDP la executive le ti. But let me tell you one thing. Niŋ meŋ lafita i faŋ barakandi la without UDP, without Ousainou Darboe, go and try your best. Niŋ Ala ye i barakandi, fine. Bari Gambia, UDP, ntolu ŋa Ousainou ne soto, wo le be m bulu. Aduŋ n te a faliŋ na, nte ŋa a yitandi niŋ Ousainou bii a faŋ faliŋ moolu la diyaamoo kaŋ, fonkoo kaŋ, nte fanaŋ be n faŋ decide la le. Bari bii, Ousainou ne be nte bulu. Wo kono, a sacrifice le. A ye a faŋ dii. Moo meŋ ye a faŋ dii bankoo la, biriŋ a be duuriŋ, puru i si a faa bankoo ye kana. Bari niŋ i ye wo ke doroŋ, that will be the end of Yaya Jammeh. And this is what Ba Ousainou Darboe has did. Now, niŋ wo keta, bii wo Ba Ousainou Darboe, niŋ i ka naa loo ka a fo ko, wo maŋ lafi Gambia la, wo dammaa maŋ ke Gambia ɲaatonkoo ti, wo dammaa maŋ ke Gambia kanulaa ti, UDP ɲaa be looriŋ Ba Ousainou Darboe, fo who is Ba Ousainou Darboe? They are enemy to the nation. Moo wo moo ka wo fo, meŋ ka a fo moolu ye ko, haa, Ousainou Darboe dammaa maŋ ke ɲaatonkoo ti jaŋ. Rohey Malick Lowe the same thing ne explain. Moolu mennu ye Ba Ousainou na palaasoo sutuyandi i faŋ na, moolu maŋ a sutuyandi i la. Itolu ye a sutuyandi i faŋ ye, i ye a ŋaniya i faŋo ye. Whatever they are doing for the party, for the Gambia, i la karoo ka wo le dadaa jee. We cannot say this person, this person, this person. Bari moolu le be UDP kono, mennu be moolu mastermind kaŋ, mennu be moolu undermine kaŋ, i be n na leadership olu mastermind kaŋ. Ka a je ko, ka posinoo duŋ n na leadership yirijuubaa la, puru m bee si bono. Bayiri Yaya Jammeh, Adama Barrow wo bonota le, Yaya Jammeh bonota. Bari i lafita UDP fanaŋ bonondi la, i ye Ousainou Darboe bonondi. Bari moo te Ousainou bonondi noo la de. Because Ousainou Darboe maŋ a faŋ ke ɲaatonkoo ti. Gambia diŋolu, UDP diŋolu le Ousainou tomboŋ. M maŋ a tomboŋ from nowhere de, a la katakuwolu meŋ a ye ke bankoo ye, a la ŋaniyoo meŋ a dii bankoo la. Since 70s up to 80s, up to bii, ŋa Gambia kanoo doroŋ ne je Ousainou Darboe buloo kono, wo le be a sisoo kono, wo le be a ɲaato. A nene maŋ Gambia konnanteyaa kiliŋ diyaamoo yitandi Gambia diŋolu la, meŋ si Gambia diŋolu kijoo farandi. Bari moolu le ka soto mennu ka konnanteyaa naatindi diyaamoolu kono, kaari ko teŋ ka n niŋ n na leadershipoo ɲiŋ taki ɲoo la, puru ka UDP kuyandi, ka UDP teyi, has party doo la ɲaatonkoo meŋ keta Adama Barrow ti, a ye meŋ initiate, a ye meŋ fo, a voice out ko a be UDP teyi la le. Saayiŋ Adama la wo kumoo maŋ naa loo noo, moolu lafita ka wo kumoo le tooɲaayandi. I be Adama Barrow faasaa kaŋ wo le la puru Adama la kumoo kana fail, a la UDP teyoo ŋaniyoo meŋ a soto, wo kana fail, wo si loo noo ɲaameŋ. Bari i bee ye a loŋ ne ko Adama is about to go, wo bi taa le. Bari niŋ Adama taata, jumaa le bi naa, meŋ be Adama noo taa la ka Gambia seneyandi, ka Gambia kuu, wo le mu Ousainou Darboe ti. This is what we expect. N sonta ko wo le si ke noo. Saayiŋ niŋ moo sotota meŋ ye a loŋ ko a be UDP la executive le kono, a person like Rohey Malick Lowe, a mayor of Banjul, the city of Gambia. Yeah. I ko wo ye President Adama Barrow abandon because of the position of UDP. I ko a niŋ President Adama Barrow kana loo because of the position of UDP. Tooɲaa, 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 m maŋ a fo ko i maŋ UDP kanu de. M maŋ a fo ko i maŋ Ousainou Darboe kanu. Bari ite meŋ kanu Gambia bankoo kaŋ, wo maŋ ke politikoo ti. Wo mu haasidiyaa le ti. Bayiri Rohey ye a yitandi le plainly ko ate politicianolu maŋ a ti, before a naata ke mayor ti, karita wo le ye a sindi. Aduŋ karita wo ye a sindi Banjul saatee wo le kuwo la. Banjulunkoolu le karita wo faa a ye. Not the whole Gambia. But Banjul le karita wo faa a ye. But the whole Gambia is sitting inside Banjul. N ko a ye bayiri nte de Ba Dembo Jadama, Rohey la kumakaŋo nte maŋ a je jee ɲaa jaŋ ɲaama. Aduŋ ŋa a je ko a ye meŋ respond to the media interview, n ko a ye she is correct. Because a ye daameŋ emphasize, wo le be nte fanaŋ bulu. Nte Ba Dembo Jadama, n taata le fo ŋa speak out at the front of Ba Ousainou. N ko, Ba Ousainou Darboe, UDP le Ba Ousainou dii ntolu la, Gambia le UDP dii ntolu la. Anduŋ biriŋ Gambia Ba Ousainou dii ntolu la by Congress, n bee sonta, meŋ balanta, i ɲanta naa la ŋa karitewo fayi, i balanta daliloo meŋ kaŋ, niŋ ali ye majority build up, then we must change. Bari niŋ a tara ko Congress bee agreeta ko Ba Ousainou is the right person puru ka UDP la flag bearer positionoo ɲiŋ hold on, ka a muta for up to 2026, n bee agreeta wo la. Woto ŋa bundaa la jee lafita daameŋ suki la, meŋ si ke Gambia la mantooroo ti, meŋ si ke noo Gambia la tankoo bundaa ti. Because waati wo waati, niŋ i ɲanta sukiroo ke la bundaa la waatoo meŋ na, i maŋ a ke, i ko be late la. Mandinkoolu ka a fo meŋ na felebayi luŋo wuli buloo. I ko wuli soto be jee, bari subu muta ti jee de. Woto ntolu ŋa a je ko, Ba Ousainou Darboe maŋ tara hawjariŋ leadership koto. Aduŋ a maŋ tara hadumeriŋ leadership koto. Anduŋ a maŋ a faŋ muta ko ate le besta Gambia bee ti. A maŋ a muta ko ate le karanta Gambia bee ti. A ye londoo meŋ soto, a respect people who knows him, ye a respect a la londoo kaŋ, ye a buuɲaa a la alifaayaa kaŋ. Ye a buuɲaa koteke a la bankoo kanoo kaŋ. Aniŋ a be bankoo diŋolu samba kaŋ ɲaameŋ, tiliŋo niŋ tooɲaa la, a ye meŋ niŋ soto a la heart kono. Aniŋ UDP, ka a je ko a maŋ UDP kanu doroŋ danko n na patiyo lem. A ye UDP kanu le ko bankoo diŋolu le be UDP kono. Aduŋ wo bankoo diŋolu, ate lafita ka wolu le mara saama, tiliŋo niŋ tooɲaa la, i si i la ɲantoolu soto noo. N ko a ye wo ti niŋ i ye a je, ntolu be bulariŋ Ba Ousainou nooma, a la daajikoo, aniŋ a la dignity, wo le ye a saabu. Haji Suwane ye jee le yitandi Gambia diŋolu la bii. Ɲiŋ bankoo tiɲaata tiɲaa ɲaa meŋ ɲaama, 22 years Yahya Jammeh la ruling government, wo ye ɲiŋ bankoo dundi jahannaba dimbaa le kono. M bee ŋa wo loŋ ne, we all knew that. Ka a bondi jahannaba, ka a sama naŋ arijana fo a ye a kuu, a ye seneyaa, ka bankoo kuu, a ye seneyaa. Bankoo la wo kuuroo ka seneyaa, wo le ɲanta ke la reform ti. Anduŋ ka a bondi jahannaba kono, a maŋ fo ɲiŋ Ba Ousainou Darboe too ko, a maŋ fo Ba Ousainou Darboe la katakuwo ko. A la katakuu jumaa, wo lem biriŋ tumoo meŋ na, a kuntuta, a maŋ tafu, a je ko niŋ n maŋ niyo bondi sadaa ti Gambia ye, Gambia be tu la ɲiŋ jahannaba dimbaa le kono. Wo le ye a sotondi, Ba Ousainou Darboe fintita, a demonstrate with his nine people. Ka i la loyalty yitandi bankoo la, ka i la ŋaniyo niŋ i la kanoo yitandi bankoo la.